Oke, ini aku mau lihat KA anjlok tabrakan ya maksudnya. Ini ada KA Peti Kemas sama KA Kertajaya tabrakan. Aku mau ke premium KA Kertajayanya di paling belakang ya. Nyu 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 mu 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 mi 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 puding susu es kuku jambu bentar lagi nyampe. Ini premium paling akhir, masih selamat sampai premium yang mana gitu. Oh ini nih premium yang deket sama gerbong anjloknya. Kelewatan tuh. Ini ada kayak mirip gerbong ini, kayak mirip KA 319A Walahar anjlok sumpah. Kalau nggak salah nama walaharnya. Kayak kelompok ini gerbong ini ya anjlok. Walah si gerbong makan pembangkitnya itu nyangkut. Kayak premium setelah gerbong makan pembangkitnya kita ke depan dulu. Ini anjlok nih semuanya. Kayak lah ya Allah, pembangkitnya mau anjlok sampai boginya mau lepas lah, lampunya nyala. Itu kayak KA 319 Walahar anjlok. Ini beda nama, beda tahun buatan, nah beda tujuan sama beda nama kereta. Nah maksudnya nama gerbongnya. Ini kita mau ke depan dulu. Nyu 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 es kul jambu, es kul jambu, es kul jambu. Oke, ini ada lokomotif C6 nya milik KA Kalimas Priok Cargo. Kalimas Priok Cargo yang berhenti. Ini tuh tabrakannya tuh sebelumnya tuh sebulan 41-nya tuh 41-nya tuh mau di itu pas di pertengahan tuh malah ada suara tabrakan. Kan itu kan ada weselnya tuh, jadinya tuh dia tuh nabraknya. Oke, aku mau lihat ini. Maaf catat tadi. Ini ada CMA CGM. Maaf catat. Ada Evergreen 2, satu pendek satu panjang beda warna. Terus ada apalah itu, bacalah kalau yang bisa lihat. Kliennya aman enggak anjlok selama sekali Widi. Kaline atau Kalai? Matson, siapa namanya Matson? Ini apa nih? CMA CGM lagi, cuman satu lagi. Ini baca ya. Itu ada klien lagi, cuman ada merah dan putih. Lokomotifnya itu dong nabrak sampingnya itu kontainer. Guys, mau lihat boginya enggak? Aku juga mau lihat nih. Maaf kalau gelap. Guys, sekian, terima kasih telah nonton. Terima kasih, bye bye.